iha objetivu iha ita-nia moris. Ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, objetivu. Estuda ho objetivu ida. Halo planus ho objetivu. Tenke iha objetivu. Objetivu lori mai ita semangat. Objetivu hatudu ba ita, ita bá to'o iha ne'ebé. Objetivu. Remata ita-nia eskola ho objetivu. Gradua ho objetivu. Fokus ba buat ruma ho objetivu. Kolosos, kapítulu 3, versíkulu 23, Bíblia dehan: Buat hotu-hotu ne'ebé ke ita halo, halo ba Na'i Maromak, halo ho objetivu. Se ita estuda, estuda maka'as ho objetivu. Se ita atu sai doutór, sai doutór hanesan ho juara ne'ebé aas, ho objetivu hodi abensoa, hodi salva ema. Se ita atu gradua ba saida, atu sai enfermeiru kapás, mós fokus. Atu sai deputadu, objetivu furak, objetivu hodi abensoa ita-nia nasaun. Se ita fokus ba parte espirituál, se ita objetivu iha Maromak nia reinu, hodi sai misionáriu Maromak, atu objetivu hodi serve Maromak nia povu.